Ta yow ong i mi tre nai maya i o nai tæ dang palat ha da jan wa yap le maya i o. Hynrei em man de jan ya i o. Ti nya. Da pyntakha wi nga ti sara. Se wi le ka bei u kan tu ka man cha. Ka bei u le nga jing nga ka man cha maya biang i o. Kwah ong i o yes na sten rei. Le tæ msi nga ar ka tin ki cha. Tæ phi o pyrkhat phi nang tu semen semen. Tæ ka man pyrkhat phi. Pyrkhat phi ong ya nga yes na nong. Mi tre, tæ nya. Bai da wi biang phi nga, bai da pyntakha biang phi nga. Tæ phi tu kan man jingjar sñiaw tong im dem siam kwah de tæ man pyntakha phi nga. Ham tæ ni tæ man de arsen. Tæ phi nong. Kini waroh ba jia nga man ki jingsneng ste. Promise phi khmat u Blai. Ha, promise o, siam bha sma biang nga sa chisien. Okay. Sakhiat. Thank you so much. Very tang ba. Tip, tip de ka man de ka bei phi nga. Ham tæ ni tæ, tang wa pdiang chwa phi ya nga. Itæ donhi. Sñiaw ka tæ ka pyrthai, ku im to ka pyrthai u miat bha. Khlem da phi, ka pyrthai ku im sñiaw ku lyngngoh ku dum. Um chna, man ka u thla. Man da emlang u phi wan sñiaw ka pyrthai, man ka u chi ku pyrnai ni bynta yong nga. Lada chem ching e hi wan hi wan de. Katu na ai tæ lai klam meeting no. Ye ha u klam chibun ha i meeting. Dep tæ dam hi de u chop. Tæ khublei chibun tæ do pdiang phi nga. Tæ chamani ma. Bye, love you. Okay, bye. I love you more. Im tre na ai tæ u best tam bru pyrthai. Mia skit kwah u. Best ha u im tre. Kmen sang ai tæ, u de pdiang ai o. Katu ka sngi, sñiaw sia am ya o pdiang ai o. Hynrei ya tæ kmen sang hynrei tip. Bai da pyntakha msi nong am ai. Discourse in loyal. Discourse in loyal. Itæ course in loyal pha. It's my favorite song. Kmen sang o, i mia biang phi hynrei. Bai chini ham chini ham bi. Bai ham mia bi. Ham tæ lut di ka ucho. Cha yo baka ka bru. Ki bru ye ki kula. Sñiaw. Ni dai ka man da le a. Nga sñiaw. Ye ki bru maya. Maya ki e, nga sñiaw chin maya. Da i lut o bru do no ya nga ye ki bru. He. Do no pa pa nong em o ka man tu ong pe i pa o chi bru. Ka bi sñiang sang kat pa de. Ire ang klam bi. Ham klam bi. Ham klam bi. No, please, mia cha ye luti, ham ye luti ye ki wi. Tere ni le pa tu kham sien. Pe nga na do mia ye luti. Tæ yo pa kaman. Pe tu klu ma nang mia ye nga kat ni. Tæ tu klu pa tæ. Bru bhai tæ o le kam si o pli tæ. Ho, ki kam tu ki kam ka si le o. Luti bru u chka tu hynrei. I mia tum tu le ki u suk ya nai. Tang kat ni de ka lau tæ em de cha cha oi o. Waroh ki bru bakla pyrthai im ki hynrei. Ka lau mut wan ki tæ. Yoh ki jingsuk tæ. Kmen sang u ka lau mut tu ka lo. Wan, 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 MLA yong i wan chong hani. To ki paidbah waroh. Tæ yoo phi u MLA le da wan u. Nga man ka u chairman tæ. Heini por tæ u batai phi ka rukom klam yong kini ki waheh. Tæ ya myntu tæ hadien du klam MLA. Tæ ka rukom tæ. Ngi jan phi ki paidbah le man jor phi ma. Neibhah nga sñiaw tæ manda jing du MLA tæ. Manda jing klam du MLA tæ tæ. Ki paidbah interest lut ki waroh bai, wei wat ya ka bai khriaw ki. Manda klam du iwan ki ru paidbah tæ. Kiu kiu ko ko em ko ya khriaw. Ini wi tæ man sñiaw suk tam. Tæ yoo luti o kat kani ka jingbun paid. Yoo luti o u yoh bai u MLA yong i ha ka jingjop. Wow yarap u iwi iwi. Ai, nen ya yong nga secretary ne. Nga kyrpad ai phi doh im doh yap ai. Um hoi wet. Tang kawi ne u lai rot. Wei tang kawi lem ho dam phi lai thaw vote. Neibhah ka vote ki yong phi ka em kam bha. Lada dam phi lai thap ka vote ki yong phi, tæ pynyoo phi em hi u exist phi neibhah. Neibhah da kaw ba i iwi khlieh chaitai cha ka sorkar. Ymtoh ka vote ka em kam hadooh katta katta i bien i u lai psiang thoh iwi iwi. Bien i nong hynrei em kam palat ka vote ki yong phi tæ daw. Nga sñiaw dooh jingkyrmen bha. U pyrkhat u pyrdaiñ em ye de nga sñiaw da man ka vote phi phi tæ. Hynrei de em poi pyrkhat yo. Phi ki man bei man pa sñiawthooh phi ya nga. Yow ti yow sñiawthooh phi ya nga. Yow leh phi sñiawthooh ya ka. Khnang yow bien ko yow thoh yow chong yow saw nga. Ham tæ da bien bha ka khon yong i. Ka than em salana ka kani ka da sñiawthooh ka tæ na doi ti por. Cha break up ka hutu im tre. Da sñiawthooh ha ka tæ jin jin jar. Nga han pia i maya la pia sa cha yow a pyrthai ni. Nga khoi kor ki uri khap ki bei. Da bien tang yoh lu bru wa sñiawthooh tæ nga pdiang ba yoh na ki ka tanang. Tu wa sa that ka wa nga. Tæ se tæ nga la not ama ku khut phi wi klam phi. To ra rai khut phi du ka ra ni tæ i di war ka tien i batan. Su wa ni phi su i klam i i wa ka wa phi wa nga wa pa ko. Wa ka bei pa yong phi tæ su i chong i phi i kredang khian ka le. Da biang hi ko da dap hi ko chi ka phra nem. Tæ krum hi wan de ka u i nang ha ka sorkar le da bu ka 18 snem tæ. Krum wan de ka pyn e. Mari tæ ra snem mari ka sorkar kani. Itæ wa ong ka sorkar tæ em phær i, neibhah ka sorkar si un tip ko. Ma tip i ka sorkar ba than chnong ka dong tæ hu 13 14 snem. Tæ yoh lok lut ka khynnah tæ. Su ku sak citizen rei. Ka ba than kattæ sien tæ, tæ biang hi nong. Ha, toh ai snem he wa ong mi. Chnong ka dong tæ 13 14 snem tæ. Em haroh u di akhar 14 snem hynrei. Top hoi pynhap i mo i nong kyndong. I tæ be i data report ni tæ u bok ka sorkar. Tæ da ta i u bok ka 18. Su i tha i mi u ka, mbo i tha ka da i da ka he. I tha ka kam tu ka u. Kam i tha i tu i man bei ka tha tymmen ki tu i man bei man pa. Kam tæ su i tha an i tha samla phi le. Tam i ka tæ khawai ka tæ ka dawai tæ. Ya di e ka ka cha yung tæ ni. Tang yoh ka khon u bru bha du da sñiawthooh ka ka le. Tæ yoh ka tan da ong ka tanang. Tæ daw i le tan no di li ong. Ha, da dem ong ka tæ i le chi wan not ka bam bar mo i man i ngai yan ka. Tæ da dem ong wan ka tæ. Mai, mari dem meeting, mari biar ngwain, mari heru. Che wan ma heru. Tang girlfriend le mi ya de wi klam. Tu khynnah tæ tak haba tak hanai la kam ki mait la kam ki market. Kam ki parsang bait ni. Sung si sangai tæ. Ni lau lem phere. Doktor. Masa mo kat phi doktor le. Tang ne chka ai bi phi kam ni. Phi wan man wa meeting man wa yi. Phi bi wan phi bi wa ya rapitan. Tang kat bi klam phi u lem ya de phi u sar kan nin de. Kat le u kam ni. Ya be ya phone be u nga. Tang ma te wa. Le ma khmat yong ki bru, khmat yong phi le jngai u nga. Yi chik mut u. Kam tæ, an be, ha khmat yong nga sa be ya le jngai u. Ha, no nga tæ ma klam ya u ya nga. Ong u ya nga, mo ya klam mo ho yu ki bru. Tæ ba sen yi da bru u nga. Tæ nga sñiawthooh ya u tæ khon phi. Puri be u tæ, i jingitoh yong nga u, halor tip phi ki yung nga sem. Halor tip ki lok ki jor le dang puri u. Ni kata na ai dang poi de che u bha tom, sñiawsi da, yow luti tæ daw sñiawthooh u. Yow luti poi ma, ko pynbit bru kan ni yow jop pli, tæ bai le u kan tæ. Tip nga le em be u ba u sien nga tæ, u tin u ruka tu ka Pinky se. Ni sien in sang ka tu ka Pinky. I nem ni chong ka tu wi chnong. Tip kammon le ai tæ. Tip de ya phi ki man bei man pa so pynbor o mi tæ tæ. Yow yow pynbor o le dem pynbor i tre kha. Ha, ye bai lo dam ye. Ye ri tang pu yoh wi klam ngam ni. Tip tip meeting wiar wiar ngan ngan ye tæ. Tæ wa e. Ka sngi nyngkong por wa yoh ya pha. Wym poi pyrkhat u jia kani ka ya. Nadooh ka sngi wa tip yei pyrtuit yong pha. Sñiawsuk i jingim i yong nga. Da man pho ka la khap wa bun da jied o du ya pha. Pha ka wow pyndap, pha ka wow pyntoh ya nga. Khublei chibun wa wan pho hei jingim yong nga. Ka nang chi ka sngi, ka nang pyllun u bnai. Ini maya da pynshit u Blai. Wym toh iwa jied u Blai wa da bud ynne. Ya ka love story ka yong nga yong mi. Da man i u jingmaya wa pyntngen ya nga. La khap wa bun da e u ki ya nga. Me u pyndap, me u pyntoh ya nga. Khublei chibun man mi u maya yong nga. Aw maya. Oh. Aw maya. Soi ki ini i maya. Hakhmat u wan deiwa khut wa suba. I arngut u man i kawi. Chadooh wa kut chi lynter ki sngi. Da man i ka jingmaya wow neh waroh chirta. La suk chitom sa ja wym phær ya nga. Nga ka wow Nga ka wow pyndap, nga ka wow pyntoh ya mi. Ina mai ma. To wan heini, chong heini klam, de klam sñiawthuh. Ni ma, map ma ya nga map. Tæ phi u chrai phi u ong phi. Mam sneiñ u im tre na hynrei. Ma phi ma sneiñ u tam ap wan u ya nga ble ka mon. Yu yu ste. Tang u da mi pting te ru yar ba yu tæ. Tip de nga tang klam i phi le sñiaw da phi je ka le na ba. Tip i le man u nga kam tæ. Map ma ya nga bhai tæ. Mem ong i bhai tæ yong u im tre. Mem u ong i bhai yong nga hi. Sñiaw sarom sang wi sñiaw. Thlak khmat, thlak khmat da pun ngai nga. Butros bij ki ki bru. Mai le ma klam phi yong ngai tæ. Nto sñiaw klam phi yong ngai tæ wei wa. I mai bakla wa. Tong phi yong ngai tæ sñiaw bha map ste nga. Dare em bakla i wan wan. Tip ta hi ma ka ong ki bru. Wa itu yung yong nga tu Shillong. I bru phi ki jai ne klam ong ya nga. Ile ma yu khornia di e man ong i bhai tæ. Kani nga jingskhiat ham tu buri nga i wan wan le. Mem kam buri phi nga. Bha tip e tæ hadien. Ni ma. Sñiaw ja burom sñiaw thlak khmat sñiaw thlak khmat sang o. Ong em le. Tip ya wa tip hi hynrei. Ma mai nga wa i ya wa i ka mercy. Da wa i le wa ta sñiar sñi. Tæ bon kam ri tæ ya sa ri tæ. I ya klam klam i phi. Ma mai nga ni chisien. Ham bo am sien nga please.